Iż-żmien tiegħi f'Malta fit-tfuliti kien fost l-isbaħ żminijiet ta' ħajti. Għal dan il-Membru Parlamentari Ingliż Kevin Bonavia li ġie elett fil-House of Commons għall-ewwel darba f'isem il-Partit Laburista li kiseb maġġoranza b'saħħitha fir-Renju Unit wara diversi snin fl-Oppożizzjoni. Huwa għal dan waqt intervista esklussiva fuq il-programm Paperscan li jixxandar fuq dan l-istazzjon. Some of the happiest days of my life, and I'll always remember that. And I love going back there whenever I get the chance, but I'm not quite sure when I'll be able to come back now with my new job now. Bonavia li għandu 46 sena twieled l-Imtarfa u għex l-ewwel 8 snin ta' ħajtu fir-Rabat. Huwa qal kif il-Partit Laburista fir-Renju Unit kiseb maġġoranza b'saħħitha minkejja li sa 5 snin ilu l-Konservattivi kienu qalu li dan il-partit se jiġi estint. Bonavia żied isemmi kif il-Partit Laburista qed joffri tmexxija b'saħħitha permezz ta' Keir Starmer għal kuntrarju tal-Konservattivi li kellhom 3 Prim Ministri fi ftit snin. Għal dan il-Membru Parlamentari din ir-rebħa elettorali b'maġġoranza b'saħħitha tfisser li jitwettaq il-programm tal-Partit Laburista. Rabta ma' referendum Brexit fejn il-poplu Brittaniku vvota biex joħroġ mill-Unjoni Ewropea huwa qal li dak li kien imwiegħed mill-Konservattivi ma kienx twettaq. Bonavia qal li se jaħdem sabiex isaħħaħ ir-relazzjonijiet tar-Renju Unit mal-Unjoni Ewropea u ma' Malta. We are going to do our best to have a sensible working relationship with the EU, and of course for me that includes a strong relationship with Malta. Bonavia qal il-manifest tal-Partit Laburista huwa wieħed b'saħħtu. We've got a lot to do. We've got a strong manifesto to deliver. There's a lot of hard work, some tough decisions to make given the state of the economy and our major public services. Meta mistoqsi dwar il-prijoritajiet tiegħu huwa semma l-akkomodazzjoni u l-kriżi tal-għoli tal-ħajja. U għatem jgħid li l-Partit Laburista dejjem iservi ta' vuċi għal dawk li m'għandhomx, filwaqt li qal li jixtieq jerġa' jiġi f'pajjiżna għal xi btala.